Haleluia! Moni ma faamaoni upu o lena pese, fai mai e lelei, e lelei, e lelei lava lo tatou Alii, e lelei lo tatou Atua. Amen. O ia o le Atua lelei, o ia o le Atua faamaoni, ma le tala a le Tusi Paia e faavavau ia ma faamaoni ia lo tatou Atua. Amen. Viia le Atua i lenei afiafi ou te faatalofa atu ai i le Suafa manumalo o Iesu Keriso, ia, le Atua o Aperamo, Isaako ma Iakopo, le paia o Isaraelu, faatalofa atu ai ia te outou, fia lava se tafa o le lalolagi o e mafuta mai ai, Amerika o o Hawaii, Alaska, le atu Europa, faatasi ai foi ma nei Niu Sila, ia, so o se tafa lava nei Niu Sila mai Wellingtone ma nisi lava o, o vaega o lo o faapea ona mafuta mai ai le tatou aiga iā Keriso. Faatalofa atu ia te outou le suafa manumalo o Iesu lo tatou Matai. Ae le i alu le tatou polokalame, ia le mea e te le tago ifo ai e share atu le tatou polokalame, ia, avea foi o se faamanuiaga ia te oe, ia, ma le tou aiga, e le gata i lea o au uo, ia, e share atu le tatou polokalame i luga o lau timeline. A o tatou talatalanoa i lenei afiafi, avea oe o se isi e tatou galulue faatasi. Amen. A fai atu lau ia pito laau, ia lau foi fesoasoani ia i lou nei tagata ia ma le tatou polokalame, ia ma tatou tuu atu o tatou tagata i luma o le Atua. Amen. Haleluia. Ae le i amatalia foi le tatou polokalame, ia e muamua na a i ai nisi o nai alofaaga e fia molimoli atu ia te i tatou, paaga le tatou polokalame o lo o faapea ona mafuta mai lea aso ma lea aso, momoli atu alofaaga ia te outou, tinā ma tamā matutua, o auauna a le Atua, faatalofa atu ia te outou mo i latou na faamanatuina o latou aso soifua lenei vaiaso, manuia outou aso soifua, faamanuia le Atua ia te outou, foai nisi tausaga lelei ma matagofie i lo outou ola ma lo outou soifua. Ia, momoli atu ai foi alofaaga i le faletua ia Tinei Ivo Misikopa, o lo o faapea ona, o le aso, ia, o lo o faamanatuina ai lona aso soifua, se tasi o paaga o le tatou polokalame, momoli atu ai le faafetai ma le faamalo. Faatalofa atu foi, ia, ma momoli atu foi le faafetai i paaga a le tatou polokalame, i latou o lo o faapea ona fesoasoani, ia, i le tulaga tau seleni. Ae le gata foi lea o i latou o lo o faapea ona auina mai, ia, mo le silafia, e tele lava ona ou vaai atu, o le tele o latou o la e taseni mai a latou stars, ia, ma se tulaga, ia, ou te iloa o na e totogi e outou le tau, ia, ae auina mai foi ia stars e fai o se faamanuiaga i le polokalame nei. Faamanuia le Atua ia te outou, a o lou Atua e faaatoa ia te outou ia mea uma e matitiva ai outou. Faamanuia le Atua i le faagasologa o le tatou polokalame lenei afiafi. Lau tatalo, ia ona agai foi laia e talatalanoa foi lenei afiafi se mea ua aumai e le Atua, tatou te talatalanoa ai ma faasoa foi i lana upu. Amen. Le Atua lo matou Tama, viia la ua fio lenei afiafi ua matou omai, lau fanau matou te faatagisia lou agaga, le agaga o le filemu, le agaga o le poto, le agaga o le faaaliga, le agaga e i ai le malamalama mai ia te oe Tama, se i e afio mai, se i e tatala o matou mata faaleagaga, tatala le matou faalogo, aemaise Tama, tala, tala Tama afioga, ina ia mafai ona o matou iloa lou finagalo lenei afiafi. Faamanuia Tama i le faalogo a lau fanau lenei afiafi, i le agalelei o lau afio, faafoi le viiga ia te oe lo matou Atua, nei ma seia oo i le faavavau, faavavau, faavavau lava. Amene ma amene. Amen. Haleluia. Viia le Atua, ia. Sauni le tatou polokalame e faagasoloina foi aua foi ia le fesoasoani i lau savaliga faaleagaga. Sa ou toe aveesea se tasi o video i luga o le tatou polokalame, ia, sa ou kakago tuu atu agapō ia le prophecy i luga. Ia e malama mai le taeao, ia ta te vaai i tuga, ia o e, e a foi, o la e share e nisi, ae pei ua faaaoga e nisi o se auupega. You know what I mean? Ua faaaoga o se auupega e faasagatau ai i le isi tagata. Amen. Aleluia, lau talatalanoa la, la, i sina taimi i le, i le mataupu lea. Ua faaaoga e nisi ia le Afioga Paia a le Atua po o le perofetaga na ou tuuina atu. Ua faaaoga e nisi e osofaia ai isi uso a tagata. No. E le o se perofetaga tatou te faasagatau ai pe, pe osofaia ai nisi. Na mafua ona ou taumafai e toe tuu atu i luga o se toe faamanatu ia ma faailoa foi ia te outou le faamaoni o le Atua. Amen. I le tulaga na ia aumaia ai ia lana, ia lana, ia le fetalaiga a le Atua, e le gata foi lea o le faaaliga na ia aumaia, faatasi foi ma le upu faaperofetaga na ou tuuina atu. Toatele nisi foi o auauna a le Atua, ia aemaise foi o nisi o le au kerisiano. Atonu sa o latou faigata no latou taliaina le upu na ou faia faapea, ou te totogia le tau o le o pe a sese le prophecy, right? Ia, ou te iloa, I understand from the perspective o tagata kerisiano. Aua so o se taimi lava e fetalai ai le Atua, e mautinoa e taunuu. Amen. Ia, e i la nisi foi e latou te vaai mai le itu lena. E i foi nisi na latou fesootai mai ma faapea mai, Kevin, aua e te, aua e te saunoa faapena i le Atua. Aua e te, aua e te faaaogaseseina le igoa o le Atua. Right? Toatele foi nisi ua latou, ia, lafo ni upu ma latou faasese uma le toatele o tagata e tusa ai ma le upu faaperofetaga na tuuina atu. So o se taimi lava o le mafuaaga lena na ala ai ona ou fai atu, a outou faitau le Tusi Paia ma suesue, fai mai le Tusi a Eperu e 6, o lona fuaiupu e, Amen, au tuatua i luga. Fai mai le Tusi lea, Auā a o folafola mai e le Atua iā Aperamo, ua le mafaia ona tautō ʻo ia i se tasi e sili iā te ia, ʻo lea na tautō ai ʻo ia iā te ia lava. E le i mafai na tautō le Atua i se isi, ae na tautō le Atua iā te ia lava ia e faamaonia lana upu, ona o le tautō o inā e faamaonia ai se faiga feagaiga, e faamaonia ai se mea, o le tautō. E le mafai la ona tautō le Atua i se isi, aisea? E leai se isi i luga atu o le Atua. Mea lena na ala ai na tautō a le Atua ia i le Atua. Amen. Na tautō la le Atua iā Aperamo e tusa ma lana folafolaga na ave e mautinoa na te faataunuu. Fai mai o te faia oe ma tupuaga o nuu e tele, na tautō ai loa laia o le Atua. Fai mai laia, ua faapea mai, e moni lava ou te matuā faamanuia iā te oe, ma ou matuā faatoateleina lau whanau. E ala la na ou fai atu, na ou aumaia vaega ia, ona o le upu tautō, o i e faamautū ai se faiga feagaiga. Ae fai mai le fetalaiga a Iesu, aua ne i outou tautō i se mea. E le mafai foi la ona tatou tautō. Amen. Haleluia. Ou te le mafai ona ou tautō i le Atua, ma fai atu, e ma, ou te tautō i lou faamaoni i luma o le Atua. Right? O le mafuaaga lena na ala ai ona ou alu e aumai se mea pito i sili ona tāua. Se mea e pito i sili ona tāua iā te au. E aumai e tuu i totonu ma ou faaaogaina i lo le upu na faaaogaina e le au taaalo i le poka, o le all in. O le a? Ua ou aumaia lau ministry, ua ou aumaia ma lou olaga, ma, ma lou ola atoa tuu i luga o le prophecy, aisea? Ona ou te talitonu. E kusa na, na fai lava lau tala ma lou fai atu ou te faamavae ma le ministry, ma lou talitonu ou te le faamavae, ona o lau te iloa, e sao le Atua na fai mai ai, na ou mautinoa, 100%. Ah, ae na ala ona ou aumaia faaupu faapena mo tagata le talitonu. Aua e, ia, manatua outou Samoa, e, o tatou Samoa, e pei e ta'u loa se perofetaga, eseese uma ekalesia, eseese talitonuga na tatou feola mai ai, right? Na tatou feola mai totonu o ekalesia, i ai tagata e le i faalogo i ni mea tau perofetaga. E i ai foi ekalesia latou te iloa, po o fetalai lava le Atua i tagata. E le talitonu la tagata. O le isi foi lea mea ua ala ai ona ave māmāina e tagata le upu a le Atua, ona e toatele nisi o auauna a le Atua e omai fai mai, fai mai le Atua, ae le commit i ai. Na ave, tusa na ona fai mai, ua fai mai le Atua e faapea ma faapea ma faapea. Ae latou te le commit ai, a le taunuu, e pei o se mea foi lele e le taunuu loa, tagofi loa salusalu i lalo o le fala. A, e pei ua faagalogalo foi lele, ua salusalu i lalo le fala foi lele, ae ola lafi mai tua. Right? O le mea foi lena, na ala ai pei ona ou fai atu, atonu e i ai se isi na faapea mai, ua e sau e folafola i luma o, a fai, fai lau folafolaga i luma o le atunuu atoa ma fai, e le sau folafolaga, o le upu faaperofetaga. O lou talitonuina la o le Atua, aua o le upu a le Atua na fai mai ia te au, e na te le faamaina au. Right? O le ala foi lena na ala ai e le gata ona ou avatua le upu faaperofetaga, ae faatasi ai ma lou fai atu, afai e le o le Atua ou te faamavae ma le galuega, o la ou te iloa, e, ou te le faamavae because ou te iloa o la e moni ma faamaoni. Ae na ala ona ou avatua faapena, e tau atu ai tagata le talitonu ma tagata faatoa faalogo i ni perofetaga, e moni ma faamaoni le mea na fai mai ai le Atua. Amen. Hallelujah. So, pei ona tatou vaai le Afioga Paia a le Atua, sa tautō le Atua i lona suafa e faamau a, ia te ia ina ia faamautū ai lana, lana feagaiga. O i le mafai la ona ou tautō, ae ua ou aumaia le mea pito i sili ona tāua i lou olaga, o lou valaauina, ma tuu i i e vatu a, e faamautū ai le a, le, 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 le upu faaperofetaga. Ina ia e talitonu, o le Atua na fetalai, ma ia e mataʻu ai i le Atua. He oo foi ia taʻita, na ka makaʻu foi i luma o le Atua i lona faatinoina. Amen, viia le Atua. Mo, e ala ona ou fai atu faapena, mo i latou e le malamalama, faapea po o le a le mafuaaga ua ala ai ona ou sau a, a ou faapea atu o le a ou faamavae ma le galuega ma ia mea, leai na ou iloa ou te le faamavae. Ae o loa, 100% sure ou te le faamavae, o le mea foi lena ua ala ai ona ou tuu ai ma lau ministry i totonu ma mea uma lava, to prove God has spoken. O le Atua na fetalai. Amen. Faamanuia le Atua. Faafetai i le Atua i le tulaga ua i ai ia le tatou folauga i Samoa, ia aemaise foi le tulaga ua i ai ia le o lo o faagasoloina pea ia vaega. Ae faafetai i le Atua i lona filemu i so tatou atunuu. Faafetai foi i le Atua i le Afioga ia Tuilaepa ia, ma le taitaiga foi sa i ai i so tatou atunuu. Ia, o lea foi ua tatou vaai atuga ia ata o malama o lo o faataunuuina lava ia le finagalo o le Atua, pei lava ona ou fai atu. Ua ou iloa ma ou mautinoa le mea na aumai e le Atua, o le o le a tulai mai e taitaia lo tatou atunuu. Ia, o Viia le Atua, o lo o faataunuuina pea ia ana fuafuaga. Amen. A toe i ai se taimi, o na e pini i luga o le pito i luga mo i latou e latou te le i faalogo le Word of Prophecy, i le upu na tuuina atu mo Samoa, o na i luga le tumutumu lava o le tatou laupepa lenei, o na e pina i luga le, ia, ia le, le, le Word of Prophecy sa faapea ona tuuina atu. Amen. Viia le Atua. So, o le afiafi lenei, Haleluia! Ou te fia toe alu tasi lava i tua i, o le a soo uma le tatou mataupu nei ma, ma tatou talatala i le, i le, i le Afioga Paia a le Atua, ina ia malamalama o lo o tatou i ai pea i le taua faaleagaga Samoa, e le i uma le tatou tau o lea tatou te tau. O le, o le toatele nisi la e faapea ai o, o lea tatou, o le, o le, o le feteenaiga i Samoa e, o, o le, o le feteenaiga i le tino. O la la ua toatele tagata ua latou o tau le tau a le tino, ua faifai upu i le tino. Ae galo ia te i latou e faaleagaga le taua. O le taua o la e tau i le agaga, o la foi e i ai tagata o la e anapopogi ma tatalo, latou te tauina le taua mo si o tatou atunuu. Ua outou vaai i le toeitiiti lava vaiaso ma, ma maliu mai le tagata mai Samoa e ala i le, i le taavale lavea, tele le mau taavale lavevea, tele mau faalavelave o lo o maliliu ai o tatou tagata. Is that ring a bell to you? It's a curse? E le o, e le o tatala ai o tatou mata mo tatou iloa o lo o osofaia o tatou atunuu e le tiapolo. O agaga leaga ma mea uma nei, o lea e te vaai atuga o nai fanau ua feoti, o a foi no, tasoa e taavale ma mea, fai mai nisi, oh, mo mea faalavelave tupu faafuasei. Ae a la isi aso i isi tausaga ua lea na, na tuanai atu. Sa seasea tutupu nei mea, aisea ua tupu i lenei taimi? Ona la e na talanoa le Tusi Paia, e i ai le taimi e a, e oo mai mea nei. O lea foi e sau le lalo, le a foi le alii o le lalolagi, e sau e gaoia o tatou tagata, tatou tutū e tatau le taua, o tatou le Ekalesia, o tatou lea e faalavelave nei i le taimi nei i polokalame a le tiapolo. Amen. Tatou atu i le Tusi a Efeso. Efeso, o lona mataupu e 6. Amen. Fai mai le fuaiupu e 14. Fuaiupu 14, fai mai, o lenei, inā tutumau ia outou o fusia o outou sulugatiti i le faamaoni oa po o le mea moni, truth, ia oofu foi outou i le ufi fatafata o le amiotonu. Ufi fatafata o le amiotonu. O le afiafi la lenei, o lea o le a ou talanoa i le ufi fatafata o le amiotonu. Ah, le ufi fatafata o le amiotonu lea e talanoa ai le Tusi Paia, ona e tatau ona e iloa le mea e tau o le amiotonu. Haleluia! Ona o i foi, o le a e malamalama ai i le mea la e tupu i totonu o Samoa, le mea la e tupu i totonu o lou aiga, le mea lea e tupu i totonu o le lalolagi, i le mea lea e tau o le self righteous, le mea lea e tau o le amiotonu. Po o le a le eseesega o le amiotonu a le Atua ma le amiotonu a le tagata, ia ma le amiotonu la e vevesi ai Samoa i le Tulafono. Ua la e foi mai a isi, fai le amiotonu a le Atua. O se amiotonu a le Atua, lea la tatou o ai e auiliili from the scripture. Amen. Se i tatou o muamua e vaai i totonu o le Afioga Paia a le Atua, o le a le mea e tau o le amiotonu. Tatou atu muamua le tusi lea, Mataio. Mataio lona mataupu e 6. O lona fuaiupu e 33, lea na talanoa mai Iesu i luga e aua le popole, a, i se mea e tasi, lavalava o meaai ma vaiinu, aua tatou te popole o mea na la e sailia e le lalolagi. Fai mai Iesu, ua leva ona iloa e le Atua. Right? Me aua tou te popole, a ia ole i, a, foi, i le Atua. Fa oo mai loa lea i le fuaiupu lea, fai mai le fuaiupu 33. Let's pick up from verse 32 ina ia make sense le fuaiupu 33, a, fai mai le fuaiupu 32, Auā o mea uma ia ua sailia e nuu ese, auā ua silafia e lo outou Tamā o i le lagi e aogā ia mea uma iā te outou. O a mea ia? O luga atu la e talanoa ai i vai, i meaai ma vaiinu ma lavalava, ia ma mea o le tatou ola i le olaga lenei. Fai mai, aua tatou te popole i mea na, o mea na la e sailia e le lalolagi. Fai mai loa laia o le fuaiupu lea, 33, A ia outou sa, a, foi, a ia outou muaʻi saili le Malo o le Atua ma lana amiotonu, ona faaopoopoina atu lea o mea, o ia mea e uma ia te outou. Amen. O lea la e fai mai ia o tatou muaʻi saili, o le mea muamua, muaʻi saili le Malo o le Atua ma lana amiotonu. Ma lana amiotonu. O le amiotonu lea e talanoa ai le Tusi Paia. I totonu o le Tusi Paia, e le tasi se amiotonu o taua i totonu o le Tusi Paia. Lea la ua atu e vaevae ituaiga amiotonu. O i foi, o lea la a e vaai ai, e ese le amiotonu a le, a le, a, a, a Samoa, ese le amiotonu a le HRPP, ese le amiotonu a le FAST, ese le amiotonu ai a Niu Sila, ese le amiotonu a le tou aiga, ese a lau ia amiotonu, ese le amiotonu a lou toalua, ese le amiotonu a lau fanau, ese le amiotonu a le Atua. Right? Lea la tatou o e aumai mai totonu o Afioga Paia a le Atua, ia faavaea uma a tatou aoaoga mai lana upu, the precious word of God. Amen. Fai mai le tala a Tavita, fai mai ua sili atu le tāua o ou manatu nai lo se isi mea ia te au. A fai mai, how precious are your thoughts to me, O Lord. E tāua iā Tavita manatunatuga o le Atua po o le upu a le Atua, His word. Amen. Aisea? Ona na o le Atua na faia oe, faia au. Na o le Atua na te iloa mea uma. A oo la ina talanoa le Atua, e tatau ona tāua iā te oe le upu a le Atua. Aisea? Ona e sili atu le iloa o le Atua, o ia o le Atua, o ia na faia le foafoaga, o ia e malamalama i mea uma. Amen. O le amiotonu la lea i totonu o le Tusi Paia, se sau se taimi tatou talanoa i le amiotonu a le Atua. Ae o le a ou talanoa muamua i le, i le isi amiotonu. Tatou muamua e aumai amiotonu ai tua le Tusi a Isaia. Isaia o lona mataupu e 64. Fuaiupu e 6. Faalogo i le, faalogo i le gagana ma le faiga o le, o le tala a Isaia i foi mai, O i matou nei, e tusa ma le mea leaga i matou uma. O le tala lea Isaia lea e fai i le Atua. O a matou amiotonu uma, e tusa ia ma le ie o le maʻi ua mamae i, i matou, ua pei, e pei o le laulaau, o a matou amio le tonu, e pei se matagi ua lelea ai i matou. Fai mai le tala a Isaia, o a, o a matou amiotonu po o la matou amiotonu e pei o le ie o le maʻi e taatia i malae. O le a la le amiotonu lea e talanoa ai Isaia i i? O le amiotonu a le Atua? No. Ana e manino lava le tala a Isaia, o la matou amiotonu, o le mea e tonu ia te i matou. Right? Fai mai o la matou amiotonu e pei o le pisipisia o le ia o le ma'i. La la e talanoa Isaia i le latou amiotonu, e le o talanoa i le amiotonu a le Atua. O la e talanoa a Isaia ia i le mea e tonu iā te i latou. Iā te ia ma tagata ia latou te i ai i, pretty much o le au Isaraelu. Amen. Lea la e a, e talanoa ai Isaia, e le o se amiotonu la a le Atua. O i la i le amiotonu lea, e i ai lona feteenaiga ma le amiotonu a le Atua. E tele foi ina tele ni, ni a foi ni vesiga, tele nisi ua tuuaia ma ua latou faia ai tulaga le talafeagai i le amiotonu lea. A o le amiotonu lea, e le o se amiotonu a le Atua, o le amiotonu lava ia a le auvaega lea. Se i uma la tatou omai tatou talanoa i se isi taimi i le amiotonu lea. Amen. O le isi amiotonu, tatou omai i totonu o le tusi a Mataio, lea ou te avatua nisi, na o nisi nei o tusi mai le tele o tusi. Right? Mataio lona mataupu e 5, fuaiupu e 20, fai mai, Auā ou te fai atu ia te outou, o Iesu le fetalai, this is Jesus. This is Jesus speaking here. Fai mai, auā ou te fai atu ia te outou, a le sili la outou amiotonu i la le au tusi upu ma le au Farisaio, e le sao atu lava outou i le Malo o le lagi. O lea e talanoa Iesu i tagata o la e mulimuli atu ia te ia. O la la e fai mai le tala a Iesu, o outou ia, a, le tagata i mulimuli atu ia Iesu, fai mai Iesu, a le sili la outou amiotonu i le amiotonu a le au Farisaio, tou te le sao i le Malo o le lagi. O lona uiga, e i ai le amiotonu a tagata ia e o atu, e i ai le amiotonu a le au Farisaio. E i ai le mea e tonu i tagata ia e mulimuli ia Iesu, lea e talanoa i ai Iesu. E i ai le mea e tonu i le au Farisaio ma le au tusi upu. Lea fai mai le fetalaiga a Iesu, a le sili la outou amiotonu nai lo le au Farisaio ma le au tusi upu ma la, le amiotonu o le auvaega lena, tou te le sao la i le Malo o le Atua. O lona uiga, e i ai le amiotonu o tagata ia, i ai le amiotonu o le au Farisaio. Ae fai mai Iesu, leai ma se amiotonu o amiotonu na e lua e te sao ai i le Malo o le Atua. Lea la ua e nofo nei, oh, okay, o le a la le amiotonu e sao ai le tagata i le lagi? Amen. Ua, ua, o, fa, ia, tatou faitau le fuaiupu e, e, lua, e 21 fai mai, Ua outou faalogo na fai mai e anamua, aua e te fasioti tagata. Ai se fasioti tagata e nofo sala o ia i le faamasinoga. A o au, ou te fai atu ia te outou, faalogo, ai se ita fua i lona uso, e nofo sala o ia i le faamasinoga. Ai se fai atu foi i lona uso Raka, e nofo sala o ia i le, i le, i le fono. Ai se fai atu foi le vale, e nofo sala o ia i le afi i Kena. A e faitau i i, amen, i le vaega lea e talanoa mai ai le Tulafono i i, fai mai le tala a le Tusi Paia, ai se upu pe e te fai atu i se tagata o oe o le vale, fai mai e te mu i le afi i Seoli. E le o ni au upu, o upu ia a Iesu. Amen. O le amiotonu la le tagata, o lea e talanoa Iesu ia tau faamatala le amiotonu lea, ona o lea e, e faapea tagata ai a latou tausi le Tulafono, o la i ai le latou auala e tonu iā latou. Atonu o nā lava e te oso oe i luga o le status, fai, leai, ua tatau ona loka Tuilaepa, ua tatau ona loka ia ai foi, ia, ia, ia lea, le tatau ona Palemia Fiame. Afai o lau, o, le, o lau lena amiotonu. E le o se amiotonu a le Atua. O le mea na e te faapea oe e tonu. Pei foi o le amiotonu a tagata ia na talanoa ai Iesu i, fai mai a e fai atu o oe o le vale, te mu le afi Seoli. Ia, fai mai e, fai mai le tala a le Tusi Paia, o upu faatauvaa uma e faamasinoina ai outou. E ta'u amiotonuina outou i a outou upu, e ta'u fa, e ta'u salaina foi outou e a outou upu. Ae o le upu la o le tagata na fai atu fai mai o oe o le vale, o oe e te valea po, po o te upu faatauvaa e te fai e se tagata, fai mai le tala a le Tusi Paia, this is Jesus, o Iesu lea e fetalai, e le o ave mamafaina e tagata Samoa fetalaiga ia a Iesu, ae ou te fai atu ia te oe, o upu ia e faamasinoina ai oe. Aemaise lava lea ua e faalogo ai. E faalogo alii le fai mai nga lauga si ka mo Kevin aua ne i e fai atu o oe o le vali. Ia la ou faalogo ai. A le mea nga e le fai ai. Ia la la faapea au ia le This is Jesus word. E le o ni uga ou toe faitau atu lava. Fai mai lea o le tala a Iesu i, a e toe faitau foi i, e foliga o la e i ai le Tulafono. Fai mai ia, fai mai le Tulafono, ia, pe a e fasiote tagata. Ae fai mai Iesu, a oo ina e ita, ua e fasiotia le tagata. Tusa la, o le matuai toatele le aufasio tagata lea ua i le taimi nei. E ui lava e le i tago i se mea foi lele e fasioti ai, a o upu ma tala i lou ita na i ai, na ua e fasiotia, te mū la i Seoli. Amen. O le mea lena, le amiotonu la lea, le amiotonu lea a le tagata, le amiotonu lea, le amiotonu lea, lea fai mai Iesu, a le sili la outou amiotonu i le amiotonu o le aufarisaio. O le aufarisaio, o tagata iloa le Tulafono, e malamalama i le Tulafono. Latou te iloa lelei le Tulafono ma, ou te iloa, for me, ailoga e i ai se isi o tatou ia e lauga le Tusi Paia e sili atu lona iloa o afioga, excuse me, afioga paia a le Atua nai lo le auvaega lea. Amen. Se i tatou atu tasi ai i tua e vaai mai se amiotonu le aufarisaio. Tua le tusi a Mataio e 23. Amen. Let's have a look first i se vaega mai le au tusi upu. Ah. Fai foi la le faiga o le amio lea a le aufarisaio, lea fai mai le tala a Iesu i le auvaega ia na o atu. Ma o le auvaega ia na o atu na mafua na fai Iesu i ai a e ita, ona o tagata ia o atu, o tagata o la e foi e inoino. O la e ita le isi i le isi, o la e fai upu isi, o le mea na, na ala ai na fai e Iesu le tala lea, na fai atu ai, afai e, e na e fai mai le, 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 le tusi i le mea tau fasio tagata. Ae ou te fai atu ia te outou, o ai lava se ita i lona uso, ua ia fasiokia lava. Tago Iesu sii le Tulafono i luga o le isi laasaga. E leai lava la ma se isi e a, e pasi ai i le vaega nga. Especially this time. Amen. Ua i ai se isi o na e oti i totonu o lou loto. O, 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 o i ai se tagata o ngā lava e ke wha, o ngā ke whale, ngā ke tango wha, whale pui pui i totonu o lou loto. Amen. Ua le lelei lava sou moe i lou ika ngā tagata. O nā la e te whasi o tagata, e ui lava e te le i tango e whai ai se mea. A, fai mai Iesu, nga ua e whasiokia o lau nā amiotonu. O le mea la lenā, na e talanoa mai Iesu, le tou amiotonu lenā. Ma le amiotonu lea a le aufarisaio, tou te le sao i le Malo o le lagi. Se i tatou o atu la e vaai le amiotonu a le aufarisaio. Aua lea ua uma ona faamatala mai e Iesu i mea ia i totonu o loto o tagata ia lea e talanoa ai Iesu. A, lea na talanoa Iesu i le amiotonu o tagata ia. Amen. Se i tatou o atu tasi i koe ngā se i koe. Amen. Toe vaai faalelei le Mataio o lona mataupu e 5. O le a le amiotonu o tagata ia, fai mai le tala a Iesu, ua outou faalogo na fai mai i e anamua, aua e te fasioti tagata. Ai se fasioti tagata e nofo sala o ia i le faamasinoga. A, o lea ua fai ai Iesu i tagata ia ma le latou amiotonu. A la iloa Iesu, o tagata nei, o tagata loto leaga ma loto, a foi, loto ita, ma tagata fai upu leaga. Mea la lenā na ala ai ona toe fai mai Iesu, a ou te, a o a'u ou te fai atu ia te outou, ai se ita fua i lona uso, e nofo sala o ia i le faamasinoga. Ai se fai atu foi i lona uso, Raka, e nofo sala o ia i le fono. Ai se fai atu foi i le vale, e nofo sala o ia i le afi i kena. Amen. Ua e vaai mai la i le fetalaiga a Iesu, tago la oe re-examine yourself, pe tago oe toe siaki oe. A, o e pasi la. O i ai se mea ua keʻe ua e kīnga ai fua i le isi tagata. Amen. Lea la la tatou, o le amiotonu la ia tagata ia mulimuli iā Iesu, lea ua faliu Iesu faailoa. Lea ua reveal e Iesu mea la i loto o tagata nei, o tagata fasi o tagata, o tagata ia, o tagata o upu e latou te tautala ai. Amen. Fai i le isi tagata oe o le vale. Ae, Ou te iloa, sili atu ona mataga upu ia e talafo e tagata Samoa, nai lo le upu lea e fai mai Iesu i i. Sili atu na mataga. Some smile, amen. Give me five. Amen. So, i luma la i le tusi a Mataio, o lona mataupu e 23, o le amiotonu la lea a le au Farisaio. Lea la tatou talanoa i lena fetalai Iesu fai mai, a le sili la outou amiotonu i le amiotonu a le au Farisaio, lea ua faailoa e Iesu le amiotonu a le au vaega lea, e a, e fasi o tagata o latou loto. E upu leaga, tagata la ia, o le au fasi o tagata la ia. O latou lava la iuga, se oli, la e talanoa le Tusi Paia. Right? Faliu loa i o Iesu fai mai, le amiotonu o le au Farisaio. O le a la le amiotonu o le au Farisaio? Amen. Na o sina ata la lea aumai i fai mai. Ona fetalai atu ai lea o Iesu i le motu o tagata ma ona soo ua faapea atu, Ua tietie le au tusi upu ma le au Farisaio i le nofoa o Mose. O la ua o nofo i luga o le nofoa o Mose, which is o le throne, o le, o le nofoa o lo o i ai le pule, la i ai le authority. Right? Amen. I think we are heading somewhere. Amen. Help us, Lord. O, la, o, o tagata nei, o tagata o la e nonofo i luga o le nofoa i ai le pule, pe o tagata o la e nofo i luga o le nofoa i ai le aiatatau, ma se malosiaga. Fai mai la ia, fuaiupu e 3, o lea ia outou anaana ai ma ia outou faia mea uma latou te fai atu ai ia te outou e anaana i ai, ae aua tou te faaaoao iā latou amio, auā ua latou fai atu, ae latou te lē faia. O le amiotonu la lea a le au Farisaio, o tagata e fai atu la i luga o le pule, e fai atu ia te outou e fai le mea lea, ae ese foi a latou mea la e fai. E ese tusa e, e, e a foi, o tagata gutu piʻopiʻo. Fa, ua o le upu tuusao a, o le, o, o mo mea o tagata gutu piʻopiʻo ma tagata e lē tautala sao. Lea la e talanoa le Tusi Paia, o latou uiga, o le uiga lena, po o le a, po o le amiotonu la lea faa tagata Farisaio. E pei e, faa, pei e faapolokiki le faiga o mea a kama ia. E pei e ese le mea e fai atu luma i i, ae ese le mea la e fai. Lea la e fai mai i, o lea ia outou anaana ai ma ia outou faia mea uma latou te fai atu ai ia te outou, e le o fai mai tatou te tetee i ai. I o tatou faia ona o la e nofo le nofoa na, le a foi, le nofoa o Mose. O le nofoa o la e i ai le pule na faauu e le Atua. Amen. Ae fai mai, ae aua tou te faaaoao iā latou amio. Aua la, a, a, a gutu piʻopiʻo lau vaega la, leai se mea la a tatou gutu piʻopiʻo koe ma kākou. E se isi upu tau faafaigofie o le gutu piʻopiʻo. Ia ngā gutu piʻopiʻo. Ah. Fai mai la ia. Ae aua tou te faaaoao iā latou amio, ma latou amio, auā ua latou fai atu, ae latou te lē faia. Fai mai la ia, auā ua latou saisai avega mamafa ma le ave, ma le avegatā, ma latou faaee i ua o tagata, ae latou te lē mafafai ina faagaoioi ai i so latou tamatamailima. Kama ia, la i ai le pule, pe o sifi, a, ngā onga faapologa o tagata. Ae leai ma ni mea o lakou faia, e le o fesoasoani i tagata. A la e fai mai le tala a le Tusi Paia, o le aoaoga la a Iesu, fai mai ia outou faalogo ai lana la e nonofo nofoa na lana tuu ai nofoa o Mose. Ia outou faalogo la i ai, ae aua tou te faia mea la e latou te faia. O le a? Gutu piʻopiʻo ma le lē faamaoni. O le amiotonu la lenā o le mea e tonu i tagata Farisaio. E ese la ma le amiotonu le i, vaevae le sootaiga o le amiotonu ia e lua, ona o la iloa e Iesu e igoigo tagata nei i le au Farisaio ma le au tusi upu. O la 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 so tagata nei, o le latou amiotonu, a vaai tagata nei i le au tusi upu, o la ua faapea latou fai mai, o le au pepelo ma le au gutu piopio la, lea e talanoa le Tusi Paia. Ua faamasino la tagata nei, o, o la ua feitai tagata la, o la ua feitai le au a, le au tusi upu ma le au Farisaio ma latou upu ua fai ai. Lea la na mafua na fai ai Iesu i ai. A le sili la outou amiotonu i le latou amiotonu, e le a, kou te le sao fua i le lagi, le sao outou i le lagi, le sao le auvaega la i le lagi. Aisea? Ona o le mea la e tonu i le au, i le, i le, i le au tusiupu ma le au Farisaio, e le gata e tautatala ai gutu piopio ma o latou uiga e le talafeagai, a o outou le faamasino, le tou te feitai i o ma faamasino i o, tou te le sao foi la i le lagi. Ona a lalaga faatasi loa laia o le Kevin Life Ministry, amene ma amene. Amen. Ona foi o le, it's right in the scripture. Amen. O lea la e matuai aumai manino ai Iesu, o le a lava sau ia ia ka kausiga uka mai lima susega, oh, o ke malamalama i le Tulafono, o lea foi faatoa ou iloa nei, sole, e fai PhD uma alii tagata Samoa. Ka ilo foi loia sili a Samoa, pe maua alii le loia sole tagata sole. Amen. A tātou vaai i le ata le aumai Iesu, o le tele ia o lona tāua. Ona e naunau, o lea la tātou talanoa i le amiotonu. Tātou e foi o tutua le tusi a Mataio lona mataupu e ono. Haleluia. O lona fuaiupu e 33. Fai mai le tala a Iesu. Fuaiupu 33. A ia outou muaʻi saili le Malo o le Atua ma lana amiotonu, ona faaopoopoina atu lea o ia mea uma iā te outou. O le Malo o le Atua ma le mea e tonu i le Malo o le Atua. The kingdom of God and his righteousness. O le mea e tonu i le Atua ma tonu i lona Malo. Lea loa la la tatou o mai loa e break down mai la le ia amiotonu ia i le mea lea e vevesi ai nei tatou ma vevesi ai Samoa ma fai mai o le amiotonu a le Atua. Ou te fai atu ia te outou, e le o se amiotonu a le Atua. E ese lava le amiotonu a le Atua, lea la a faaiu ai le tatou polokalame tatou te talanoa i le amiotonu a le Atua, ae se i vali muamua le ata lea ia e iloa, e i ai le mea e tau o le amiotonu lea a le tagata lea e talanoa i le Tusi Paia, ona e le tasi se amiotonu. Tatou oo la tatou toe vaai i le amiotonu lena a. Tua le Tusi a Failauga. Amen. O ai se o outou e fia poto ma fia malamalama i faaaliga o le Afioga Paia a le Atua, o lau fautuaga ia te outou, ia outou sailiili le tusi a le Faataoto ma le tusi a Failauga. O le tele ia o le sosia o le Atua le i totonu i, alu e sailiili i totonu o tusi ia, na e maua mai laia o le a, o le aoga o le Faataoto ma le Failauga, e na te aumaia se insight o mataupu taitasi. O i ina e te vaai ai, e te maua mai se mataupu i luma, i isi tusi o le, a, na e alu laia e sue i totonu o tusi nei, le tusi a Failauga ma le Faataoto, po o le a se vaega o talanoa, o i le ki e mafai ona tatala lau vaai i le aotelega o se mataupu. Ina ua avatua nai tips na ia te oe ia, ia, ia fesoasoani iā oe ma lau suesuega o le upu a le Atua. Amen. I totonu o le tusi a Failauga o lona mataupu e 7, Fuaiupu 15 ma le 16. O le fuaiupu lea, e tele na aveseseina i le toatele. Right? A lea ua, o lea la la e malamalama nei le, le uiga o le fuaiupu lea, ona o lea ua uma ona tatou o vali mai le tusi a, a, le, ia, le, le amiotonu a Isaia, ma le amiotonu a tagata, ma le amiotonu a le au o lea ua tatou vaai atu i amiotonu na eseese i totonu, a. Na o nai, pau na o nai amiotonu e, e, e fai ma faataitaiga. O lea la ua tatou omai i le tusi lea, O lea loa la la iloa le uiga o le, o le, o le, o le, o le fuaiupu lea. Ae tele, toatele nisi latou te quote ina, fai mai, Ua ou iloa nei mea uma i oʻu nei aso faatauvaa, o le tala lea a, a, le, fai, a le fai faataoto o Solomona. Fai mai, ua ou iloa nei mea uma i oʻu nei aso faatauvaa. O le tagata amiotonu, e oti o ia i lana amiotonu. O lea ua toe tau mai le Tusi Paia i i, lea la ua amata ona e iloa, o le amiotonu lea e talanoa ai le Tusi Paia i i, e le o se amiotonu a le Atua. Right? E tele lava ina faamatalaina ma faaaogaina, e oo foi i le aufailauga a Samoa, a nisi o nai matai foi lele. O faalogo o latou quote ina le vaega lea, fai mai ia, fai mai o matou tagata amiotonu i luma o le Atua, ia ae matou te feoti i le matou amiotonu. Me, la e faapea latou, o le amiotonu a le Atua la e talanoa le fuaiupu lea. No, la lava e taua i le Tusi Paia, e le o se amiotonu a le Atua. Fai mai, o le tagata amiotonu e oti o ia i lana amiotonu. O le mea e tonu ia te ia. E le o se mea e tonu i, i le Atua. Mai, o le mea e tonu ia te ia. Fai mai la ia, o le tagata amio leaga foi, e ola loa o ia i lana amio leaga. Haleluia. Aua e te amiotonu nauā. Fai mai, aua e te soona amiotonu. Afai o se amiotonu a le Atua, aisea le mea ua fai mai ai le Tusi Paia, aua e te soona amiotonu? Right? E le, ona e le o se amiotonu a le Atua. O le amiotonu a le tagata a ia. La lau fai mai le tala le fautuaga le poto o Solomona, Hey Kevin, aua ke soona amiotonu. Aua ke mafaufau fua o lau, o, o lau amio e tonu nai lou tagata uma lava. Ua amiotonu atu oe po o le mea na e sao ia te oe, e sao, o le pauga o le mea sao. Mea la lena e ta'u o le a, o le, o le, o le soona amiotonu, lea tau, lea talanoa le Tusi Paia fai mai, aua e te amiotonu nauā, ia pe aua foi e ke soona amiotonu, se upu i lona gagana i ona pō nei. Fai mai laia, aua foi e te faatele nauā lou poto. A faaupu i se isi mea, aua foi e ke fia poto. Aua e ke manatu e ke iloa uma mea uma. Ese le manaia o fautuaga a le, a, faataoto a. It's pe manaia foi lele pe ta te, pe la ta te faalogologo foi lele, ta te faalogo totonu ka ita pe ala e, pe la e fai se operation foi lele. O le amiotonu la lea a le tagata, po o le amiotonu lea a le tagata a ia, e oti lava la le se, se, se i tulou, e oti lava le isi toeaina ma le isi loomatua, o la lava e faitio o lana vaai, e le sao uma mea uma, o le laku i le ekalesia fai mai, e sese me faiga le ekalesia la, laku i le mea mai, e sese le mea, e se a, ona e le o tusa ai ma lana, ma lana, ma le mea e tonu ia te ia. E oo lava i le faiga o le, o le keuga o le falesa, laku le isi fai mai, e le, e, e le, e, e, e sese le keuga o le falesa. Aisea? Ona e le o lelei lana vaai, e le o tonu ia te ia. Faataitaiga. Amen. O Samoa, o le upu a le Tusi Paia saili muamua le Malo o le Atua ma lana amiotonu. Amen. O Samoa o le Malo, o le Malo o Samoa. O Toga, e i ai foi le Malo o Toga. O Niu Sila, o le Malo o Niu Sila. Amen. O le Atua, o le Malo o le Atua. Tago la oe vaevae malo na i le lau talatalanoa atu ai. I le Malo o Samoa, e i ai mea e tonu i le tu ma le, e i ai le amiotonu a Samoa a ia. O le mea e tonu iā Samoa ma lana, ma lana tu ma lana aga. Amen. I totonu o Samoa e i ai le tatou tu ma aga foi lele a ta'i le sua, a, e i ai foi la le faatulagana e ta'i ai le sua. Ia po o le faiga o le ava, a, a oo ona fai le ava e muamua tea le inati, ia po o le a foi le faasologa o le faiga o le ava. Amen. Se i te ua sese lou faasologa atuga, a, ita foi lea o se isi ia lafo mai, sole, ua le tonu lo, ua le tonu lou fai mai alii lea. Mea na ou te musu e faamatala ai isi mea i, i te ua sese, ia ita sese. E, a o lea ua e vaai mai i, a, o le amiotonu lea. E i ai la le faiga o le tatou sua, ia po o le a, ta'i le sua, ia e i ai le taimi e alu ai le taisi, a, ia alu atu, a, le faasologa. Afai la e fai ia pe ta'i le sua, ia po o i ai foi ni tagata e faatulaga le ta'iga i ai o le sua, afai o i ai se matai o e nofonofo foi lele la e na te maitauina, la e la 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 e na te maitaua le faiga o le sua, e, e tele lava ina ou faalogo i le mea lea, e uma ona fai mai se, se, ia se faalavelave foi lele, ae ou faalogo atu i le talanoaga a le matou aiga, fai mai, e leai sa le tatau ona ave muamua le, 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 foi, le sua a ai ma ai, sa tatau ona ave le ie lea, o lea ua vevesi. A, tusa o talatalanoaga faasamsamanoa foi le lea. Sa tatau ona ave muamua le ie lea, na tatau ona, o le mea lea e tatau ona fai. A, ua feitaigi, ua misa, mai le leaga o le amiotonu na e tatau ona fai. La e sisila fofoga o Ieova. O lenei la ua misa. O la e sisila fofoga o Ieova, o le mea tonu na e tatau ona fai le mea lea. E le taitai kea Ieova po o le a le mea muamua a o le a le mea mulimuli. E le popole Ieova po o le a le ie pe tele le ie pe le. E le o se amiotonu a le Atua, o le mea e tonu ia te outou. O le mea lava e tonu iā Samoa ma lana aganuu. A o mai la Niu Sila, tatou Samoa, tatou te omai i totonu o Niu Sila, fai la le tatou aganuu i inei i Niu Sila, ae nofo ai se palagi, tou te iloa, e vevesi lava Samoa fai mai, e le o sao le mea lea. E matua le popole lava le palagi. Aisea? Ona e le o sana amiotonu, e le tonu ia te ia. Po o le a lava le faiga, o le vaai a le palagi, e sese uma a kou mea na e fai. I le vaai a ia le palagi, faaalu kupe o kou mea na e fai. Tusa la, ia outou ngai ko ke, a la e vevesi le au Samoa le amiotonu, a le vaai a le palagi, mai sole. Lai ki hoa alii, a makiki wala au Samoa alii. O le faiga, o nei mau faalave, se vaai, e leai ni, o la e tau sue ni pili aoga, e ave i le mea o le mau pusa apa, i le vaai la le palagi, na o le tupe maimau a mea i nei. A, a o tatou, o le tatou amiotonu lea e le fai. A, ua tatou gaugau leaga o le mea lea a tatou, e tonu ia tatou. A o le palagi, matua le popole aga, e se a? E ese le malo o palagi ma le latou foi amiotonu, o le mea e tonu i le palagi. Ese foi le mea e tonu iā Samoa. Amen. I totonu foi la o Samoa, i totonu o aiga taitasi, e ese foi le mea e tonu i lea aiga ma lea aiga ma lea aiga. Amen. E i ai ia, you know, la aso foi lea na ou ola ifo na ou faalogo e i ai le tu ma aga a aiga taitasi. Ah, e i ai le tu ma le aga a le aiga a Sa Malietoa. Ah, e i ai foi latou tu ma aga. Ah, a sau Malietoa, o le tu lea ma le aga a le aiga Sa Malietoa na, na ou faalogo ai, I don't know if it's true, pa o se tala lenei, ia, e faamagalo mai ka ika pe a sese le faamatalaga o le, o le a, a o le latou lea tu ma aga. Fai mai, a sau le Malietoa e, pe alu i mea o Samoa e alu i ai, ha, e tele na faaaloalo uma ai Samoa. Ah, ae a foi sa ia i Malietoa i lona aiga, fai mai e alu atu a, e faaaloalo le ia Malietoa i le, la e foi le matai taua o le a, a Feepo. Am I right? Ah, no faalogo i aso la, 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 la kiki, ua, ua kau ngalo la foi le le laukele. I'm not really into those stuff. Ah, a lo tau faamatala. O le manaia o latou tu ma aga. E pei a sau le Malietoa i, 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 foi, i, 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 i fafo mai o le, o le totonu o lona aiga, e faaaloalogia ia ma, ma ia o le, o le tama aiga ia ma ave ai le tatou faaaloalo. Ae a alu le Malietoa i totonu o lona lotoifale, e i ai foi lana ia tu ma aga. A, o ia e tausi i le feepo, ia ma vaega i lava i totonu o le latou a, a, aiga. O se tala lena na ou mo a sese, ia faamalie aku. Ae o le tu na ma aga na ou faalogo o faamatala, o le mea lena e tonu foi iā latou ia. A tonu foi i totonu o le tou aiga, o na foi e i ai le mea e tonu i totonu o le tou aiga. E i ai le isi vaega o le matou aiga, o au e tu, e i ai lou itu i le isi itu ma le isi itu, o le isi matou aiga, o le latou suafa taua po o le suafa sao o le, o le matou aiga, e faasolo i augatupu, a, i tagata ulumatua. A, e i ai le suafa matai na i Savaii, na o ulumatua o fanauga e pasi i ai le suafa matai lea. A, e po o le a lava la i totonu o le a foi, po o ai lava e fanau mai, e na o le ulumatua lava e ave i ai le suafa lea. Ae i ai foi le isi itu o le matou aiga e le faia faapena. O le faiga o le latou suafa, e pule lava a uma le tofiga o lea aiga, pasi i le isi aiga, uma lena aiga, pasi e pei e, a, e fai, e fai taimi. A, le faasologa o le suafa o lena aiga. E le faapea la e, e omai lau vaega la i o i, la i o i Savaii, omai i i faapea, leai sese le faiga o le tou suafa. A, leaga o le matou faiga o le matou suafa, na o le ulumatua e alu ai. Na o le ulumatua e faaaoga e alu ai. Ia le foi, le, le, le foi, i le suafa lea ua na i le suafa na i o i fea foi. Na e faapena lona faiga. Na o le au ulumatua lava e ave ai le suafa sao o le aiga. A o le tele o isi, ia na e tuu aiga a. O lea la ua tatou vaai nei, e le faapea o se tu ma se aga a Samoa. O le a? O le tu ma le aga a aiga a ia. O le faiga o le latou a ia suafa matai. Ah, ia lau, you know, actually it's a part of Samoa. Ah, a o le uiga o lau tala, o latou na ia amiotonu. O le mea e tonu i le isi matou aiga, ma le mea e tonu i le isi matou aiga. E le omai la le isi aiga fai atu i, sese le faiga o le tou suafa. Pe omai o finau i aisea, ona e eseese uma amiotonu ia e lua. E le tutusa la. E oo foi i totonu o lou lava lotoifale. Ua e faalogo ae misa lou tamā ma lou tinā, ae a lau fanau? A, e i ai le mea e manao ai le tamā o le mea e tonu i lana vaai, e le tonu i le vaai a le loomatua. A, ona fai mai lea o le loomatua, kua e fia poto. Tago loa le toeaina falo ai ona lima si loomatua, aisea? O lea ua misa i luga o le amiotonu, ma o le mea lea, ae le o se amiotonu lena a le Atua. Amen. O le mea lava lena e tonu ia te i tatou. Fai mai lea o le Faataoto, ua ou iloa nei mea uma i ou nei aso faatauvaa. O le tagata amiotonu e oti o ia i lana amiotonu. E oti o ia i lana, aisea le mea na ala ai ona oti? Na oti ona o lana amiotonu, o le mea la e tonu ai ia te ia. O le mea lea, pito i sili ona tāua, because a le sao le faiga o lau amiotonu, lau self-righteous, e te oti ai foi. O lea foi e toatele, o le mea lea, this is an opinion, right? O lou lea manatu, e i lou talitonuga, o le mea lea e ala ai ona matitiva Samoa, o le latou amiotonu, o le mea la e tonu ai le tagata ia. Amen. O le mea foi lea e ala ai ona matitiva, ua outou vaai oi Inikia, o la foi e matitiva Inikia, ona o le latou amiotonu. Tou te iloa le amiotonu a Initia, e faasaga o latou aia se povi. Right? Faasaga ka pe tagata Initia se povi pe ai se povi. O le tulafono. Matua faasa na ai se povi. O le latou na amiotonu. O la la e fia aai solo tagata Initia. O la lava e feoti le fia aai. A la lava e fealualuai ifo le povi o lakou luma. E le ma aisea, o le latou amiotonu e faasaga ai le povi. Right? O le latou na ia mea e tonu ia te i latou. O la la e fealualuai lava le povi, o la e saoloko le povi, a lea ua oti le tagata. A o lana lava na ia amiotonu e na te le aia ai le povi. A, na o se faataitaiga na i le isi itu. A o lea ua e vaai mai, toatele tagata, e oo foi ia tatou Samoa, i la tatou foi itu ma aga, o lea lava e faamativaina i tatou ona o la tatou amiotonu, e le o se amiotonu a le Atua. O le amiotonu a le Atua, matuai mamao a le amiotonu a le Atua ma le amiotonu lea e talanoa ai nei. Tatou atu foi la i totonu, aumai la se ata faataitai i le mea la e tupu i le taimi lenei i totonu o Samoa. I le Tulafono lea na vevesi ai nei tatou, e le o se Tulafono a le Atua. E le o i totonu o le Ten Commandments se a, se, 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 se 10%. E le o i totonu o se Tulafono a le Atua le 10% lea na vevesi ai nei. Lea la e finau atu tagata mai, o le amiotonu a le Atua, e le o se amiotonu a le Atua. O le Tulafono lena a Samoa. Afai ua le tonu la itu, e le tonu lava la itu i le itu lea e lua. I le vaai mai a le itu a le FAST, e le o tonu. I le vaai le itu a le, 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 le vaai a le HRPP, o la e tonu. A, o lea la ua omai, o le amiotonu o le Tulafono a Samoa, e le o se Tulafono a le Atua. O le amiotonu a Tulafono ia. O lea la e finau ai i i la itu nei. Amen. Lea la e finau ai itu i nei, ia, a, tonu la te ua vaai nisi o tagata foi lele fai mai le, ma ua latou upu leaga i lea itu ma le itu, eseese uma tagata ma lo latou faaliliuiga o le Tulafono i le vaai ia a le, a le, i le vaai mai a le, a le, a le, a le HRPP ma latou itu, o la e tonu. Right? O la e tonu e le i make le 10. I le vaai atu foi a le FAST ia, e le tonu, e le tatau ona faaopoopo ona ua, e tatau ona round up. See? O le mea la e tonu i itu e lua. Amen. A e fesili mai la ia te au, o fea la, e le o se amiotonu a le Atua. O le tatou a ia Tulafono. Ina ua fai la le faamasinoga a le Atua, oi le faamasinoga lea na fai nei i totonu o le tatou HRPP ma le, ma le FAST, e le i avatua se Tusi Paia fofola i luma ma lau mai le Ten Commandments. O le a le tusi na faaaoga? Na faaaoga le tusi Tulafono a Samoa. Le tusi lena o la e i ai le amiotonu a Samoa ma ana Tulafono. Lana Tulafono Faavae, la e lau, la e sipela uma i totonu i ina, o i ina, o le mea na ua uma ona sainia ma agree ai, o le amiotonu lava lena ia a le Malo o Samoa. Amen. A o le amiotonu a le Atua, lea foi mai le tala a le Tusi Paia, saili le Malo o le Atua ma lana amiotonu, ona faaopoopoina uma lea o mea ia te outou. Tatou toe faitau tasi ai i i le fuaiupu le 15, fai mai, ua ou iloa nei mea uma i ou nei aso faatauvaa, excuse me, o le tagata amiotonu e oti o ia i lana amiotonu. O le tagata amioleaga foi e ola loa o ia i lana amioleaga. Right? O, o, e mafua ona, ona ola umi le tagata lea amioleaga i i, ona o le tagata la e amiotonu la i luga i lana lava ia amiotonu, e le o sao foi lana amiotonu, o le mea la e tonu ia te ia. Sau la ia, ia, la vatua se faataitaiga ia malamalama manua le tatou te i a. Alu atu Kevin, o le mea e tonu iā Kevin, e tonu ia te au ia faapea na fai se ma feagaiga, right? Faapea lea na i ai se tagata se i faaaoga ia, faaaoga ia le, ia, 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 ia kukama, a. Sa ou alu atu o fai a kukama, kukama. Mai le fasipepa, lea la a fai le ka feagaiga alii kukama. Ia kusi loa le ma feagaiga. O le ka feagaiga lea la a fai, o oe lea la a e vaaia le ka, le ka, le ka pisinisi. A, lea la e tago e vaai le ka pisinisi lea. A, o tupe uma e maua, ia, 50% oe, 50% au. A, se faataitaiga lea la avatu. O le, o lea la ua fai la le maua lea amiotonu, ae ua, lea ua fai a kukama, ae tago la oe kukama e vaai le ka pisinisi, o oe le pule o le ka pisinisi. Ae 50% oe, 50% au. Saini loa le ma feagaiga ma kukama. I la'u amiotonu la ma le ma amiotonu lea, ia te au la, e tonu lava, e 50% le ma, a, e 50% e tatau ona, tatau ona mai le 50%. O le maua lea feagaiga ma kukama. E le o se feagaiga a maua ma le Atua, o le feagaiga a au ma kukama. Lea na ou fai a kukama, saini le ka feagaiga. It's agreement of me and kukama. Right? Ina ua alu alu le isi aso, ma lou le iloa, o lea lava e aumai e kukama ia te au le 25%, ae 75% la e fai e kukama. O le a la le mea la e fai e kukama? O la e amio leaga kukama. A o au lenei, o lea ou te a, o lau amio tonu, kukama, leai toe aumai le mea lea, toe aumai le, le a foi, le 25 lenei. E oo mai lava la le faavavau, o lea ou te tulia lava kukama ua, ua faaoso mai ia te au, le lē aumaiga o lau 25% lea ua ai e kukama. O lea la ua ou mai nei i le a, lea, lea, lea ua faaoso mai nei te au le a, ua gaoi uma le mea lenei, ua ave uma, leai, o lau feagaiga la lea, o lau amiotonu lava ia, e 50% kukama sa tatau ona aumai. A o le amio leaga o kukama, la ua tago kukama ave le 75% ae mai le 25, e le tusa ai ma le feagaiga. Ua e vaai mai la le uiga o le eseesega o le amiotonu nei i ma le amio leaga. O la la e ola lelei lava lau tama nei o kukama i le 75%, a o lea ua mai au lenei e a, e stress au i ma le moe lelei au i lau amiotonu o le a, e tatau lava ona aumai le, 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 le 50%. E le o se amiotonu la a le Atua, o le a? O le amiotonu la a maua nei, ua le tonu la le ma va. O le amiotonu la lea, lea fai mai le tala a le Tusi Paia, ia e tago e faamagalo. Le tagata la lea na te faia le mea lea, o lau amiotonu, e te tago ai e faamagalo le tagata lea. E apalai ai la i le faamagalo. Ua outou faitau i le Tusi Paia i tua o le Tusi a Ioane, tasi taimi tatou oo i ai, na e fai mai ai o le agasala e oo i le oti, ma le agasala e le oo i le oti. E lua agasala la e taua i le Tusi Paia. Sin lead to death, ma le sin e le lead to death. E lua la agasala, o le agasala e oo i le oti, ma le agasala e le oo i le oti. O le a le agasala e le oo i le oti? O le agasala lea. O le agasala o le sala o le va o kukama ma a'u. O le agasala lena, e le o agasala la kukama i luma o le Atua, a repent ia, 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 foi, e foi, ia kukama. It's different. Tusa o le maua lea ia, o le sala i lo ma va. A oo la ina faamaualalo kukama i luma o le Atua, a, amen, ona maua laia e ai. O le agasala la o kukama i luma o le Atua, i lona le faamaoni ia te au, o lana agasala i luma o le Atua, o le agasala la lena e a, e lead to death. A o le agasala a kukama ia te au, le mea e le sala ai kukama ia te au, o le agasala lena e le oo i le oti. O le agasala a kukama i le lagi, toe faamalamalama, o le agasala a kukama i le Atua, lead to death. O le agasala o, ku, o kukama i le va o au ma ia, e le lead to death. Tau malamalama mai la. O nā la e talanoa i le amiotonu lea. Right? Fai mai la i o tala Tusi Paia. Fai mai o le tagata amiotonu e oti o ia i lana amiotonu. O le tagata amio leaga foi e ola lava o ia i lana amio leaga. Fai mai la ia, aua e te amiotonu nauā, aua e ke soonga amiotonu. A ua e iloa o le a le mea lenei, onosai. A fai mai, aua e ke soonga amiotonu, o le fautuaga po o le upu a le poto. La e saga amiotonu ai ia, la e saga figau ea lena mea. Aua e ke soonga faia, aua te soonga amiotonu. Fai mai foi laia, aua foi e te faatele nauā lou, lou poto. O le poto o se mea le, o se mea leaga. No, o le mea lelei, la e fai mai le tala Tusi Paia, get wisdom. Ia e maua le poto, fai mai le tala, a lea foi fai mai, aua e ke soonga poto tele. E le o talanoa i le poto o le Atua, o la e talanoa i le poto lea tatou. E lua poto la e talanoa le Tusi Paia. O le poto faatemoni, amen. Amen. Hallelujah. totonu o le tusi a Iakopo. Haleluia, fai mai, aua e te soona poto, ona i totonu o le Tusi Paia, tāua lou iloa o vaega nei, a. Fuaiupu e, fuaiupu 13 foi mai. Fai mai, o ai ea so outou ua poto ma ua malamalama, inā faaali mai ia e ia ai le amio lelei o ana lava galuega i le agamalū o i ai le poto. Fai mai laia, ae afai o ia te outou le finau leaga, ma le misa i o outou loto, soia le mitamita, aua foi le pepelo e faaleaga ai le upu moni. E le o le poto lenei ua alu ifo mai luga, a o la le lalolagi ia, o le mea faaletino, o le faatemoni ia. O le poto la lea e finau leaga ai le tagata, lea, lea fai mai le Tala Tusi Paia, aua e te soona amiotonu, aua foi te soona fia poto, pe te, aua, aua foi e te poto nauā. A, la la e talanoa i le poto lea, o le poto o le tagata ia, o lea la e fai mai le Tusi Paia fai mai, Ae afai o ia te outou le finau leaga, ma le misa i o outou loto, soia le mitamita, aua foi le pepelo e faaleaga ai le upu moni, e le o le poto lenei ua alu ifo mai luga, a o la le lalolagi ia, o le mea faaletino, o le faatemoni ia, o le poto la lea, o le poto finau, le poto lea le auvaega foi le au Farisaio lea na, le auvaega i atu ma latou amiotonu ia Iesu, latou poto lena, fai mai, o le au Farisaio e faapea ma faapea, fai mai o lea e talanoa le Tusi Paia o le poto faatemoni. O le poto foi la e feoai ma le auvaega la, o le poto faatemoni, le au finau. Right? Fai mai laia, auā o le mea e i ai le, le mataua ma le misa, o i ai le fevaua'i ma mea leaga uma. A, fai mai loa laia, a o le poto mai luga, poto la lea mai le lagi, this is different wisdom. Poto lona lua la lea, lea e talanoa le Tusi Paia fai mai, a o le poto mai luga e muamua ona mamā, pure, amen, e mamā i le ua filemu, e agamalu, e ganagofie, e tumu i le alofa ma fua lelei, e lē alofa faapito, e lē faatagafai. Ua luluina foi le fua o le amiotonu ma le filemu e i latou o e faatupuina le filemu. O le poto la lea mai le Atua. A o le poto la e talanoa ai i tua o le tusi lea failauga, o le poto faatemoni. A o le poto lea e talanoa ai, lea e sue e tatou, o le poto e sau mai le Atua e mamā. E sau le poto e mamā lava le loto, mamā mea uma. Amen. O le amiotonu la, la e talanoa ai le Tusi Paia, e tāua. Haleluia. Tatou o loa laia i le amiotonu a le Atua. Amen. Haleluia. Lea la ua uma ona ou avatua le amiotonu lea ma le poto ma vaega uma ia i le itu lea, lea tatou te feseetai ai ma tatou faapea mai, you know, ua faapea ma faapea ma faapea. No. O le va o le tagata ma le Atua e tāua. O le va o a'u ma oe, e i ai le taimi e le tonu ai le mea e te faia i lo ta va. Atonu i te i ua e fai mai, Kevin, ou te alu atu taeao i le itula e 4, ae te i ua tea le, le, a le 4 taeao, e te le i sau lava. Ua e le tonu la i le ta va. O le agasa, o lou sala la ia te a'u, ua e le, ua e le keep ina lau upu, o le agasala lena e mafai ona faamagaloina, e le oo i le oti. A, e le oo la i le oti le ituaiga sala lena, aua la na, o le, o le sala a oe ia te a'u, na e fai mai e te sau i le 4, ae te i ua e sau ua ta le 5. A, ona ai na e poloka le auala. A o lou pepelo la i luma o le Atua, right? O le agasala la lena e oo i le oti. Tatau la ona e repent i luma o le Atua, faamagalo oe. Hallelujah. Amen. So, o le totonu o le tusi a Kenese, o lona mataupu e 15, Fuaiupu e 6 a, speak up from verse, fai mai ai. Ua faatuatua foi ʻo ia iā Ieova, Aperamo, ona ia taʻuamiotonuina mai ai lea iā te ia. Fai mai le tala a le Tusi Paia o Aperamo, na faatuatua iā Ieova, faatuatua i le a? Na faatuatua i le folafolaga a le Atua. Fai mai laia, ua tau amiotonuina. Na tau amiotonuina la Aperahamo i lona faatuatuaga, i lona faatuatuaga ma lona faatuatua i le Atua, o la ua tau amiotonu, ua tonu ai lana amio i luma o le Atua. Amen. O le, o le amiotonu la lea a le Atua, o lea tatou te omai tatou te talanoa ai, e ese mai amiotonu ia na ou alu atu nei aumai le self righteous. Le amiotonu o le mea e tonu i lea itu ma le mea e tonu i lea itu, lea e vevesi ai nei Samoa ma vevesi ai tatou, o le amiotonu o tagata. A o le amiotonu la a le Atua, o lou faatuatua. Fai mai o le tagata amiotonu, fai mai e ola le tagata amiotonu i lona faatuatua. The righteous shall live by faith. Amen. O Aperamo, ina ua faatuatua Aperamo i le Atua, o le mafuaaga lena na tau amiotonuina ai. E le i tausia e Aperamo se 10 ni a, le Ten Commandments. Le 10 Tulafono ia na ave e le Atua iā Isaraelu, na ave e le Atua iā Mose. Ae faatoa sau Mose aumai Tulafono e 10, 400 ua silia i le 400 ma ona tupu tausaga, ua leva na oti Aperamo. O Aperamo la na tau amiotonuina i le faatuatua. O tatou la, o nuu ese, o tatou o fanau i le faatuatua, e le o se fanau i le Tulafono. O le amiotonu la, a oe ma aʻu, o le amiotonu i le faatuatua, pei o Aperamo. O le amiotonu lena lea la a tatou o atu ai nei. Fai mai laia, ua tau amiotonuina Aperamo i le faatuatua. Faapena foi lau fanau. O ai le fanau lena? Fanau i le faatuatua. Lea la e, le talanoa mai ia te i tatou, o ai la e tatou te faatuatua i ai? Ua e fai mai le tala a le Tusi Paia, ua faatuatua foi o ia iā Ieova. Na faatuatua Aperamo le tagata iā Ieova le Atua i le lagi. Ona tau amiotonuina loa laia. Ae o le Atua, o ia o le Atua o Aperamo, Isaako ma Iakopo, o le Atua o Isaraelu. Amen. O, o, o ia o le Atua na ia filifilia Isaraelu, o lona nuu filifilia lea. Amen. Ona sau loa laia o le, o le atalii o Aperamo, o lona suafa igoa iā Iesu Keriso. O ia o le Keriso. Amen. Pei ona ou fai atu, ia e maua mai le ata lea, o Aperamo na faatuatua i le Atua, ma tau amiotonuina ai loa Aperamo. Amen. Aua, ma ese le Tulafono mo tatou mafaufau, o le Tulafono lea tatou te le i oo ai. Amen. O lea la, sau loa le tala i nuu ese, o tatou o tagata tau amiotonuina i la le faatuatua, pei o Aperamo na faatuatua i le Atua. Ae a la oe? Fai mai le tala a le Tusi Paia o tatou o nuu ese, e le i ai so tatou leleiga ma le Atua. Amen. Tatou atu le tusi a Roma e faaiu atu ai i. Ah. Roma lona mataupu e 3. Amen. Tatou faitau foi upe 21 foi mai. A o lenei, ua faaalia mai le amiotonu a le Atua. O le amiotonu la lea a le Atua. Pei ona ou fai atu, ese le amiotonu a Samoa ma isi a, a o lea ua matua manino le fai mai o le Tusi Paia, a o lenei ua faaalia mai le amiotonu a le Atua. E le o i ai le Tulafono, pei ona ou fai atu, eueu ese le Tulafono i le taimi nei ma lou mafaufau. A, e taua le Tulafono, ae o le tatou ata lea i nei, e le o taua le Tulafono, o lea tatou te talanoa i le faatuatua. Amen. Fai mai, e le o i ai le Tulafono, ua molimau i ai e le Tulafono atoa ma le au perofeta. O le amiotonu lea a le Atua i le faatuatua iā Keriso. Have faith in Christ. Na faatuatua Aperamo i le Atua tau amiotonuina. Faatuatua oe ma aʻu iā Keriso tau amiotonuina. So, o oe la, you put your faith in Christ, ona tau amiotonuina lea o oe. A e faatuatua iā Keriso o ia o lou Alii ma lou Faaola, o i ina la ua tonu ai oe i luma o le Atua, po o le amio lena e tusa ma le finagalo o le Atua. Amen. Fai mai le tala a le Tusi Paia, saili muamua le Malo o le Atua ma lana amiotonu. O le a le amiotonu a le Atua? Fai mai le tala a le Tusi Paia, o le amiotonu lea a le Atua i le faatuatua iā Keriso. That's the answer. Saili le Malo o le Atua ma lana amiotonu. O le mea e tonu i le Atua, o le a le mea e tonu i le Atua? Faatuatua iā Keriso. Have faith in Christ. Amen. Fai mai la ia, e oo i tagata uma, mo tagata uma foi o e faatuatua, auā e lē eseese lava. Auā ua agasala tagata uma lava, ma ua lē oo i le viiga mai le Atua. Po ua tatou lē oo i le mamalu o le Atua. Fai mai la ia, ua tauamiotonuina fua i lona alofa tunoa i le togiola e a Keriso Iesu. O lou faatuatua iā Iesu, ona o Iesu na totogia le tau mo lau agasala. O lou faatuatua la iā Iesu e ala ai ona tauamiotonuina oe i luma o le Atua, ua, o la ua e talia le faamagaloga a le Atua. O ai e faamagalo i e le Atua au agasala? O Iesu. E le o sau amiotonu. O le amiotonu a Iesu lea e mafua ai ona amiotonu tatou. Fai mai la ia, o le ua tuuina mai i luma e le Atua, o le e finagalo malie ai i le faatuatua i lona toto, amen, this is so important, fai mai o le a, o le e finagalo malie ai i le faatuatua i lona toto, o la e manao le Atua e faatuatua atu Samoa ma tatou uma i le toto o Iesu, believe or have faith in the blood of Jesus. Fai mai la ia, ina ia faaalitinoina mai lana amiotonu i le lē tauia o agasala ua mavae. Praise God. Hallelujah. O tatou agasala uma, e faamagaloina uma, pe afai tatou te faatuatua i le toto o Iesu. Hallelujah. O le amiotonu lena a le Atua. Amen. E le o le kaiga o le sua a Samoa, po o le, pe fai lou pulou i falesa pe leai, po o le, amen. O le talanoa i, i lou faatuatua e ta'u amiotonuina ai oe, faatuatua iā Keriso, lou faatuatua i lona toto, fai mai ua faamagaloina ai agasala ua mavae i le faapalepale o le Atua, in His mercy. O le mercy o le Atua. Man, He's a loving Father. Amen. O le alofa lea o le Atua. Fai mai la ia, ina ia faaalitinoina mai foi lana amiotonu i ona pō nei, ina ia iloa ai o ia o le amiotonu, ma ua tauamiotonuina ie i le ua faatuatua iā Iesu. O lenei, o i fea le mitamita? Ua vao ia i se fea Tulafono, o le Tulafono i galuega ea? E leai, a o le Tulafono i le faatuatua. I le faatuatua. O lenei ua tatou taofi e tauamiotonuina le tagata i le faatuatua. E le o i ai galuega o le Tulafono. Na o Iutaia ea e Atua i le Atua, o le fesili. E le atoa ea foi ma nuu ese? Ioe, atoa foi ma nuu ese. Auā foi o le Atua e tasi lava na te tauamiotonuina i le faatuatua le ua peritomeina, atoa ma le ua le peritomeina, ua i ai i le faatuatua. O tagata o le feagaiga sa faatinoina ai le peritomeina o, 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 o alii. A, ae i le feagaiga fou, o tatou, tagata o nuu ese, e tatou te le o toe pe, pe, peritome pe le peritomeina, e tauamiotonuina tatou i le faatuatua. E le faapea a e peritome ona, ona, ona tauamiotonuina lea o oe. No. Awa, na o tagata lava a foi faatuatua, o la ua tauamiotonuina ona fai mai laia, o lenei e faaleaoga ea e i tatou le Tulafono i le faatuatua, Aua ne i faapea, a ua tatou faatumauina ai le Tulafono. O le a le Tulafono lea? Faith. Lea sa i le amataga o le Tulafono a Aperamo. O le a? Faatuatua. It's a faith. Tulafono o le faatuatua. La ua atoa i ai. Amen. Viia le Atua. O lea la e manino lelei le faamatalaina mai totonu o le Tusi Paia. O le amiotonu la a tagata, ma le amiotonu a le Atua. O ai le amiotonu a le Atua? In Christ. O lau amiotonu ma la'u amiotonu e lē sao ai taua i le lagi. O a uma la ni kau, ni au, ni au faitioga na e fia fai i luga o lau Facebook fai mai, leaga o le mea lea e tonu, hei, ke le sao i le lagi. Tusa lava pe, pe ke sao e tusa ma le Tulafono a Samoa, that it doesn't mean o la e ke sao i luma o le Atua. A o lou faatuatua la iā Iesu, e ta'u amiotonuina ai oe. O mea uma e te faia, ia e faia i le Atua, ia e faia mai lou faatuatua. Mea foi na e talanoa le Tusi Paia fai mai, God love the cheerful giver. A e foai, foai ma le faatuatua. O le a lava se mea, tapena le falesa, tapena ma le faatuatua. Amen. O le a lava alu faigaluega, faigaluega ma le faatuatua. Po o fea foi le mea na e te nofo ai, nofo i ina lena fale ma le faatuatua. With faith. Amen. Fai mai le tala a le Tusi Paia na nofo Aperamo i nuu ese, na nofo ma le faatuatua. Pe foi o laka nofo i Niu Sila, e foi ka te nofo ma le faatuatua. Amen. Ona, the Bible says, the righteous shall live by faith. Amen. Fai mai o le tagata amiotonu e ola i le faatuatua. Tatou te savavali la i le faatuatua. Amen. Faamanuia le Atua ana ua e vaai mai le ata lea na valivali atu mai le amataga e taumafai e aumai i luga le ese o le amiotonu, aua ne i o tatou toe vevesi i luga o amiotonu, o le mea la e tonu iā tatou. A ia o tatou vaai le amiotonu a le Atua e ala iā Iesu Keriso. O le amiotonu lena. Fai mai le tala a Iesu, A le sili la outou amiotonu, le amiotonu o le aufarasaio, tou te le sao i le lagi. O tatou finauga ia e finau ai nei po o le HRPP po o le FAST, tatou te le sao ai i le lagi. Ae o le tatou faatuatua iā Iesu, tatou te sao ai i le lagi. That's the faith. Po o le amiotonu lena a le Atua. Fai mai le Tusi Paia, Saili muamua le Malo o le Atua ma Lana amiotonu. Faamanuia le Atua i lau savaliga, talitonu ona ua talanoa atu le Atua ma faailoa atu ia te oe se mea i lou loto, ia sao lau amiotonu. Tatou tutū o tatou o le amiotonu, I am the righteousness of God through Christ. Amen. Le Atua le matou Tama, faamanuia i lau fanau, faafetai i lau upu, a o matou talatalanoa i vaega o le ofutau, e ao ona matou iloa mo matou vaavaai mai lau Afioga ua uma ona e fetalai, po o fea o taatia ai o matou loto ma la matou amiotonu. Ua e faailoa lenei afiafi, e i ai le amiotonu o tagata, O e na mulimuli ia te oe, e i ai foi le amiotonu o i latou le aufarasaio o e o lo o nonofo i le nofoa o Mose. Tama, a ua uma ona e faailoa mai, a le sili ai la, la, la matou amiotonu, matou te le sao i le Malo o le Atua. O le a le amiotonu lea, Tama? Ua uma ona e saunia o i latou o e faatuatua iā Keriso ma lona toto, ua faamamāina ai o matou agasala. Faamanuia i si o matou aiga. Tama, tuuina atu lenei afiafi, Tama, ia Isaraelu. Tama, o lou nuu, Tama, ou te valaau ia te oe ia e manatua lau feagaiga. Lau feagaiga ma au gā Tama, ia Aperamo, Isaako ma Iakopo, a o matou i ai, Tama, puipui lau fanau. Faailoa, Tama, tatalo i la au afio a o galue mai lou agaga e faataunuu mea ua e fuafuaina, faia lou finagalo, Tama, ia faataunuu i le lalolagi nei. Faamanuia foi Tama iā Sa, excuse me, iā Samoa ma le tulaga o lo o i ai le matou faigamalo. Tama, tatalo i lou filemu iā Samoa. A ou te tatalo foi Tama se i tafi esea le ita ma le feitaga'i Tama ma le loto tigā, aemaise galuega a le tiapolo Tama o taumafai e faa, a, e faaleagaina Samoa. Tama, tatalo i la au afio, puipui malu Samoa i ou aao alofa, se i e aveesea mai Samoa Tama, mai le tele o, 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 o matagi ma afā ma le ito o le o leaga Tama, se i e puipui Samoa i lou alofa ma lou agalelei. A o valaau atu Tama, lau fanau ma ou tagata, ia faafofoga mai la au afio. Lena o le tatalo ma le olega e ala i le Suafa o Iesu Keriso, lo matou Alii ma lo matou Faaola. Amene ma amene. Haleluia, ia viia le Atua. Tatou toe feiloai ia i le aso lua, oi le aso tofi, tatou polokalame o lumanai i le alofa o le tatou Atua. Taitai atu ai lo outou soifua, ia, ma lou nei ola, ia, mo le taimi nei, o Kevin Uluiva lenei, alofa tele mo outou, ia, faasoifua ia.